strike mas bro, strike. Coba lempar dengan dioles tadi mas bro. Siang begini nggak ada ya yang mau makan. Biasanya nanti makan. Tadi saya mancing jam 2 soalnya. Bagus, begitu datang langsung tap hop. Strike mas bro, strike. Belanak hujan mas bro, semoga strike babon mas bro ya. Hujan mas bro, lihat mas bro. Oke mas bro, strike babon mas bro. Diabetes kalau dia mah lepas kekuatannya jangan lulus. Ya sakit masuk tengah namanya. Lihat lah.
Oke mas bro, video mancing hari ini cukup sampai di sini ya. Ini babonnya besar sekali nih. Babonnya besar. Dan lain waktu kita mancing. Ini cuacanya hujannya besar sekali, tidak bisa dipaksakan lagi. Nah, untuk itu jangan lupa subscribe, like, komen dah, aktifkan loncengnya dan share videonya. Terus dukung channel saya biar terus berkembang. Oke mas bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mas bro.